Pnawn da pawb, a croeso I sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd y sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU hanes ac yn cael ei gyflwyno gan Nia Davies o Ysgol Glan Taf. Bydd y sesiwn yn para 45 munud lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Iawn, diolch yn fawr, draw at y ti. Lyfli, diolch yn fawr. Felly, technegau adolygu TGAU hanes ni am edrych am heno. Yn y 3 sesiwn ddiwetha, ni wedi edrych ar papurau yn unigol. Heno, byddai'n trio cwmpasu nhw gyda'i gilydd ac edrych ar technegau falle allwch chi I ddefnyddio fel adeiladu lan I ymarfer y cwestiynau yna. Gyda hynny mewn golwg, mae myfyrwyr yn dysgu o hyd ddim yn gwybod sut I fynd ati adolygu. Felly fi'n gobeithio bydd y tasgau bach byr yma, wel rhai yn fwy byr na'i gilydd falle, yn eich helpu chi ac yn arwain I chi sut I adolygu. Achos mae fe'n gamp falle myfyrwyr ddim rydyn siŵr ble I gychwyn, mae fe'n mynydd o wybodaeth a ddim yn gwybod beth I wneud gyda fe. Felly, os nawn ni gychwyn gyda trysodd achosb 1 neu 3, beth I am wneud, mae cwbl o cwestiynau ni'n mynd I fynd o gwestiwn 1, gwestiwn 2, gwestiwn 3 ac yn y blaen, a gyda technegau wedi edrych ar fathau o bethau allwch chi baratoi yn sgil am yr arholiad. Felly, cwestiwn 1, fel chi'n gwybod, mae fe'n un eitha agored I bawb, mae'n fynediad I bob fath o dysgwr bys ni'n tybio gyda'r fath yma gwestiwn. Mae fe'n un eitha rhwydd, os ydych chi wedi adolygu. Nawr, fill in the blanks yma fe, okay? So bych chi jyst yn rhoi gair ble mae yna linell sy'n gwneud synwyr o fewn y cyd-destun. Mae'r cwestiynau yma, y ffordd fydden ni'n mynd ati adolygu, yw crynhoi neu restr falle o bob air sy'n newydd neu rhyw fath o arddocad neu rhywbeth sy'n sylweddol I digwydd o fewn cyfnod ac yna'n rhoi'r ystyr a falle rhoi fe mewn I brawddeg a bod chi gallu rhoi fe mewn I gyd-destun sy'n gwneud synwyr. Hynny yw wedyn, bydde hwnna'n eich helpu chi wrth weld o fewn brawddeg a beth I rhoi ble yn hyn. Felly allwch chi gael, fel yr enghraifft yma, brad, smyglo, heresi, lladrata penffordd, yn amlwg, mae'r rhain yn dod o natur troseddau, okay? Ni'n dysgu fel hynny yw'r un o'r cyntaf ni'n cychwyn gyda'r trosedd achosb. Felly, dyna fel bys ni'n neud I gychwyn gyda. Rhai eraill, mae'n ychlogydd, crwydraeth, pobl dlawd haeddiannod, pobl dlawd abl. A wedyn bod chi'n cael rhyw fath o ystyr ohonyn nhw'n fwy eang. Mae jyst edrych arno hyn mewn arholiad a rhoi complete guess iddo fe. Lot o myfyrwyr falle'n gwastraffu amser gyda'r fath yma o gwestiynau yn pendroni beth I roi ble. Os nag chi'n siŵr ohono fe, paidwch yn gwastraffu'ch amser chi yno hwn. Okay? Dyw e ddim yn bapur ble chi gallu pendroni fyna am hanner awr fach dros cwestiwn sy'n fill in the gaps. Okay? So, meddyliwch am yr adolygu yna trwy edrych ar eich geir fach chi, ar eich ystyr, wedyn rowch e fewn I frawddeg wedyn o fewn cyd-destun. Wedyn, cwestiwn 2, mae gyda chi wastad beth sy'n debyg rhwng ffynonellau a beth sy'n wahanol. Nawr, be byddwn ni'n neud yn y cwestiwn yma yw edrych ar 3 fathau, os ydyn ni'n edrych ar natur fel petai, okay? Byddwn ni'n meddwl am 3 fath o drosedd oedd yn cael ei wneud dros cyfnod 1, cyfnod 2 a cyfnod 3. Ac wedyn yn rhoi mewn ffurf tabl beth sy'n debyg, beth sy'n wahanol. Mae hwnna'n mynd I roi rhyw fath o ymarfer I chi o ran y rholiad hefyd, achos chi'n meddwl beth I tebygrwydd beth yw'r gwahaniaethau. Ond hefyd, chi'n adolygu cyd-destun hefyd wrth wneud hynny, sy'n mynd I helpu chi nes ymlaen yn y papur. Felly, ceisiwch bod yn eitha doeth yn eich adolygu chi, pedwch jyst darllen ac wedyn ysgrifennu popeth allan sydd ddim rili'n bwrpasol I chi I wneud hynny'n llwyddiannus. Falle bydd chi'n methu meddwl yn yr arholiad ble chi'n gallu rhoi gwybodaeth yna I bar cwestiwn. Okay? So, pedwch gwastraffu'ch amser adolygu chi wrth baratoi nawr yn fwy drylwy a fwy byddwch chi'n fwy llwyddiannus wrth wneud. Yr un peth fan hyn, okay? So mae gen ni 3 o gyfnodau eto natur, terfysgaeth gyda ni fan hyn, okay? So beth sy'n debyg a beth sy'n wahanol eto.
Gyda hynny wedyn, yn yr un modd, chi'n cael trawstoriad o cyfnodau, a bod chi'n edrych ar falle, falle byddwch chi'n cael cwestiwn ar disgrifiwch terfysgaeth amaethyddol. Falle gewch chi esboniwch pam oedd yna gynnydd mewn terfysgaeth yn yr ugeinfed ganrif. Fel bod chi'n gweld y gwahaniaeth yna fyna, bod yna adeiladau, bod chi'n adeiladu fyny i'r cwestiynau sy'n fwy. A wedyn mae gyda ni mwy fan hyn eto, crwydraeth, data penffordd, a mae gyda ni cyber trosedd fyna wedyn, Rhywbeth arall lle helpu chi ddim, falle bydd hwn yn helpu chi gyda'r disgrifio, cwestiynau disgrifio, a hefyd y cwestiynau cychwynnol, cwestiynau yna. Ond yn bendant y cwestiynau disgrifio yma, bydd yn gwneud chi dechrau feddwl am y bethau yma'n ychydig yn ddyfnach na jyst ar y sylfan o beth ydyn nhw'r enw iddo fe. Felly, crwydraeth diffiniwch y droses, byddwn ni'n tebyg bod chi'n rhoi chydig o fan fanylder o fewn y bocsys fan hyn wedyn. Pam oedd yn boblogaidd? Nawr, gyda'r rai sy'n gweud pam oedd yn boblogaidd, chi'n edrych ar y cyd-destun o beth oedd yn digwydd o fewn yr amser hynny, sy'n mynd i roi bach mwy wedyn o fanylder i chi'n atebio nes man. Yn sicr, os ych chi'n cael cwestiwn esboniwch arddocad rhywbeth, so bod chi'n rhoi rhywbeth o fewn cyd-destun y pwnc ei hunan. Felly, mae gyda chi smygro fyna y ludiaid i'r un olaf yna. Nawr, gallwch chi cael cwestiwn ar hynny, ond falle bydde fe'n cwmpasu gyda, fel nes i dweud yn blaenorol, falle bydde fe'n esboniwch pan fod yna gynnydd yn terfysgaeth amaethyddol, neu falle bydde fe'n disgrifiwch terfysgaeth amaethyddol. Nawr, gyda hynny wedyn, eto byddwch chi'n edrych ar problemau o fewn diwydiannau amaethyddol yr ardaloedd. Pam oedd pobl yn achosi terfysgaeth yna, pam oedd y lidiau wedi ymdrin ar hynny yn y ffordd wnaethon nhw, neu ymateb yn y ffordd wnaethon nhw. Yn yr un ffordd wedyn, mae gen i cwbl o wariau wahanol fan hyn, Llywodraeth y Penffordd eto, Merched Beca eto, a terfysgaeth yn Llundain. Felly'r un peth, allwch chi diffinio nhw, y drosedd, a wedyn pam oedd yn boblogaeth, neu falle bod boblogaeth yn camarweiniol fyna chydig, ond falle pam oedd yna gynnydd yn y ffordd o droseddu yma. Eto, os nag chi'n hoffi'r ffyrdd o bocsys, allwch chi'n neud ar ffurf bod gyda chi pwyntiau bwled a bod chi'n chydig yn fwy o fanylder yn ar ôl i chi roi'r frawddau cychwynnol. Disgrifiwch y gwahanol fath o dlodion oedd yn bodoli yn yr unfed ganrif ar 15. Felly y crwydron yma, pwy oedd y crwydron? Byddwn ni'n moyn gweld 3 wahanol fath fyna. Disgrifiwch Llywodraeth y Penffordd, beth oedd nhw, pwy oedd yn wneud e, pam oedd yna gynnydd ohono fe. So bod chi'n gweld arweiniad yn ohono fe. Eto, mae'r un eitha tebyg, os yna ni i'r un disgrifiwch effaith diwygiadau crefyddol tuduriaid ar droseddau. So hynny yw wedyn beth oedd y diwygiadau o ran Harry Ruthfed, Mari Cynta, Elizabeth, Edward, beth oedd y newidiadau chi'n gweld, a beth oedd wedyn y gosbau iddyn nhw, os ych chi'n gwybod ychydig fwy amdanyn nhw. Ni wedi bod yn sôn am hyn eiliad yn ôl, esbonwch pam oedd anrheg amaethyddol. Mae'r gyda'r hyn, bys ni moyn gweld amrywiaeth ohonyn nhw, so Merched Beca, y ludiaid, pam oedd yna anrheg amaethyddol? Beth oedd yn digwydd yn y gymdeithas? So allwch chi rhannu fe mewn i 4 garfan, so bod gyda chi enghreifftiau 4 fath yna wedyn. Felly, jyst i chi feddwl, pam ych chi'n dod i'ch unedau chi, i chi feddwl pa fath o gwestiwn allwch chi gael ar y wybodaeth yma. Fel bod chi gallu dechrau ymyrino, bod chi ddim yn gwastraffu'r amser yna o fewn yr holiad yn meddwl ble yn eich unedau chi mae'r gwybodaeth yna, ond bod chi wedi rhoi fe ar bapur yn barod, sut i cwmpasu fewn i ateb. Mae fe'n anodd i wneud gyda hanes, falle oherwydd mae yna gymaint o gwestiynau allai ddod fyny. Ond eich bod chi'n dechrau meddwl yn ychydig yn fwy aeddfed gyda'r gwybodaeth yma. Mae'r un sy'n ffordd dda o ddod o hyd i wybodaeth, disgrifiwch natur crwydraeth. So, beth byddwn ni'n gweud fynd, so mae 2 dasg yn eich bapur yma, croeso i chi ddefnyddio reina, copïo nhw fewn eich llyfrnodiadau chi, os chi'ch am eich profi eich hun. So, tasg 1, sgyrewch eich bod yn deall termau a tabl isod, defnyddiwch eich unedau i wirio'r
dealltwriaeth yn gyntaf. Tas 2 wedyn yn mwyn ateb y cwestiynau uchod, mae angen lliwio cornel y bocs termau yn ôl themau isod, so achosion, mathau ac ymateb. Beth falle beth ni'n gwneud cyntaf gyda'r dudalen yma, gyda tasg 1, os mae unrhyw rai o'r geirfa yma chi yn ansicr ohono, bys ni falle'n cylchu nhw neu'n uwcholeuon nhw'n lliw gwahanol, fel bod chi'n gwybod wedyn, tro nesaf chi'n dod nôl i'r geirfa yma yn eich adolygu chi, yn y sesiynau adolygu, o'ch bod chi'n meddwl targedu y rai yna, bod chi'n meddwl, mae rhaid fi wybod hwnna erbyn tro nesaf, ac bod chi wedyn adeiladu ar y geirfa. Yr un modd fan hyn, o'n ar achosion ffactorau allweddol y canlyniad sy'n ateb disgrifiwch waith pwyllgor Gladstone 1995. Felly eto, rhan egwyddor, unrhyw fath o eirfa chi ddim yn siŵr ohono, chi'n uwcholeuo fe, chi'n dod nôl iddo fe wedyn mewn wythnos falle, a chi'n gweld os chi wedi gwella'r y gwybodaeth yn anebeidio. Mae gen i cwpl arall fan hyn wedyn, gyda cwestiynau ychydig yn wahanol reit ar y top yn bold yna. So os chi'n moyn pennu cwestiwn eich hunan, a chi'n rhoi'r gwybodaeth yma o'ch blaenau chi, yna ewch ati, ewch i trial ateb y cwestiwn yn llawn wedyn. Yr un ar y ochr arall yma, esboniwch pam y newid dulliau gorfodi'r gyfraith yn ystod ail hanner yr 20th ganrif. Ond mae hwnna'n cwestiwn esbonio wedyn yn amlwg. So bod gyda ni thema o beth allwch chi sôn am, a esboniad. Be bysa ni'n neud fan hyn, byddwn ni'n cysylltu'r tasg 2 thaw wahanol fan hyn, bod chi'n cysylltu'r thema gyda'r esboniad cywir, a wedyn, wrth i chi fynd ati bod chi'n rhoi chydig mwy o fanylder, felly mae hwnna'n eich helpu chi, ond mae yna dasg cychwynnol bod chi'n cysylltu'r thema gyda'r esboniad cywir, cyn mynd ati wedyn i fyreinio'r ychateb chi eich hunan. Mae'r un eitha da hefyd, 15 munud galw i gof. Nodwch ystyr termau'n gyntaf, a wedyn mae cwbl o cwestiynau disgrifio a mae cwestiynau esbonio. Na'r amlwg does yn digon o lef yna i chi i ateb yn llawn, ond jyst i chi nodi cwbl o ffeithiau falle bydd o helpu chi i ateb y cwestiynau yma. A mae'r ein yn rili dda, jyst i chi, felly bod chi'n ar y bus yr ysgol, a ffordd da i adolygu rhywbeth yn go-gyflym fyna cyn yr holiad. Os i chi yn mynd ar daith yn rhywbeth eitha cyflym i wneud, on the go fel petai. Rhywbeth bach mwy hwylus fan hyn wedyn, fel wedi si croeso chi ddefnyddio'r ein pan mae'n dod eich adolygu chi. Pa fath o blismona wel yn yr oes o tuduried, cwestiynau gwahanol gyda chi fydd yn cael disgrifiwch ardal China a Merthyr, beth y cod gweidlu, diffiniwch y gair heresy, a mwy yma cwestiynau adeiladol wedyn, beth oedd trosgludo, fel trivial pursuit, allwch chi weithio gyda'ch partneriad neu rhywbeth i wneud, hwn os chi am, neu'n grwpiau bach. Mae hwn yn un eitha dad sy'n wneud yn hwyluso'r broses ohono fe. Unwaith i chi wedi fyreinio ar y broses yma o canfod eich gwybodaeth chi, yna chi gallu gweithio ar y cwestiynau adolygu yna. Allwch chi jyst teimo'ch hunan, amseru'ch hunan i ateb cwestiynau yn llawn wedyn. So unwaith chi'n defnyddio rhain falle'n llwyddiannus, ewch ati i ateb cwestiynau o fewn y papurau. Rhywbeth sy'n eitha neis i wneud hefyd, ffordd da i wneud, fel wedi si, os chi gyda ffrind ar y bus neu rhywbeth sy'n astudio hanes cyn yr rholiad, i chi wneud ar lafar. A beth yw hwn wedyn? Eich bod chi'n rhoi sgôr. Allan o 21, yn gwybod bod e ddim allan o 21 y cwestiwn yma, Disgrifiwch amodau byw wnaeth arwain at gynnydd mewn troseddau Merthyr yn y 4th ganrif ar 15. Nawch chi'n cael 1 marc am y rai melyn, 2 marc am y rai pinc, a wedyn 3 marc am y rai sydd yn wyrdd. A'r nod yw, bod chi'n gwrando ar y person yn ceisio ateb y cwestiwn ar modau byw wnaeth arwain at gynnydd mewn troseddau yn Merthyr, gan obeithio bys nhw'n taro'r nod yma pob un air fan hyn ar y tabl. Allwch chi'n neud nôl ar flaen wedyn, sy'n rhaid bod chi'n neud y cwestiwn yma, allwch chi feddwl am cwestiwn o'ch hunan, a rhoi geirfa eich hun mewn ffurfiau tabl a gael eich rieni chi i testio chi hefyd adre. So hwnna'n ffordd rili da, jyst i aralleirio eich hunan yn eich geiriau eich hunan hefyd, cyn bod chi'n rhoi fe ar bapur. Ni'n prosesu'n well hefyd wrth i wneud 2 fath o sgils ar lafar ac wedyn yn ysgrifennu. Ac yn darllen yn amlwg. Un arall fel nes i wedi wrth bydd o hoffi gweithio gyda boxes neu tabl. Esboniwch pam roedd cynnig mewn troseddau'n cyfnod tuduried, felly 3 cyfnod, 3 fath o esboniad gyntaf. So afryddwch yn sgil newid economaidd, newid crefyddau,
a wedyn adnoddech chi plasmona hefyd yw'r 3 ffactor, a wedyn yn amlwg bys ni'n rhoi ychydig mwy o fanylder ar pob un o'r rhain wedyn. Ar gyda'r cwestiwn traethawd yma yn Trost y Chosb, yn amlwg mae angen i chi cael trawstoriad eang o gyd-destun ym mhob cyfnod, ac yr un pwysig fan hyn yw bod yna enghreifftiau o Gymru ym mhob cyfnod. Anodd i wneud yn yr adegau, os nag chi wedi adolygu, okay. Nawr, gyda hynny, allwch chi wneud hwn amlwg gyda y 3 sydd gyda chi, agwedd, natur ac ymateb. Byddwn ni edrych ar y 3 chyfnod yn gyntaf, sef cyfnodau fyna gyda ni ar y chwith, natur, achosion troseddau yn y cyfnod, a wedyn beth sydd ars yr un peth, beth sydd wedi newid yn y bocs nesaf, casglu cyffredinol a oes y newid, so chi'n mesur y newid yna dros cyfnod, a fy'n enghreifftiau o Gymru. Mae fe'n eitha anodd i wneud heb cwestiwn sy'n cyffocysu. Beth allwch chi wneud yw rhoi cwestiwn uwch ben y tabl yma, yn nodi a'i tlodi oedd y brif cynnydd mewn troseddau dros yr amser. Ac wedyn bod chi'n pwyso mesur yn erbyn tlodi o hyd, ond os mae'r cwestiwn yn gofyn am crefydd, os bod tan natur yw wedyn bod chi'n gwybod bod chi'n delio gyda ffactor arall mewn cwestiwn. Mae gyda fi ychydig o gynlluniau fan hyn, okay? Fe roi Ken Pedderfach fan hyn yn gweud Cymru digon o enghreifftiau o leiaf 1 am bob gyfnod. So bod chi yn cofio hynny, mae rhaid i chi roi nifer sylweddol o enghreifftiau ni cyfeirio atyn nhw yn gyson. Heb hynny, chi ddim, fel fi wedi weithio chi tra'n o'r blaen, chi methu wedyn cyrraedd y band, mwy na band 2. Okay? Felly beth sydd gyda chi fan hyn yw ychydig o cwestiynau, a ble fi wedi ceisio rhoi chydig o wybodaeth mewn i table i helpu eich cynlluniau traethodau chi. Felly, i ba raddau mae'n bosib dweud mai ffactorau economaidd oedd y prif reswm dros droseddau dros amser. Yn amlwg, yn gwneud chi 3 chyfnod, chi'n mynd i edrych ar y 3 chyfnod. A'i ffactorau economaidd, felly tlodi yn y bôn yw hynny, oedd y prif reswm dros droseddau dros amser. Chi'n pwyso mesur hynny. Felly beth i fi wedi rhoi fan hyn, wel, ydy mae tlodi gyda ni y ganrif gyntaf, mae tlodi yn yr ail, a mae tlodi hefyd yn parhau yn y trydydd un. Ond beth yw'r pethau sy'n effeithio ar hynny? Okay? So crefydd y brenhinoedd ar deddfau newydd, heresi a brad, Rowlands White yw enghraifft o Gymru sydd gyda fi. Y modau byw, gwael, merthyr, anhapus am hawliau gwleidyddol, allech chi wedi sôn fan Merched Beca hefyd, fi roi y siartwyr yna, okay? Teulu Scott hefyd yn un arall. Tlodi'n parhau, problemau cymdeithasol, tyluoedd a chwalu, camddefnyddio'ch cyffuriau, hiliaeth, terfysgaeth Meibion Glyndŵr o'r brin o Gymru wnes i sôn am fan hyn. Ychydig anoddach falle i roi enghreifftiau o Gymru wrth i chi fynd mlaen, ond mae yna ddigon i drafod yn eich unedau chi dylse fod. Cofiwch bod yna angen barn ar bwysigrwydd resymau economaidd trwy gydol pob cyfnod fan hyn. So bod chi wedi meddwl falle bod chi wedi canolbwyntio ar enghreifftiau o Gymru, trwy gyda'ch adolygu chi, ond eich bod chi'n cyfeirio at y pwyso mesur na o hyd y sgil yna sy'n cael ei asesu. Ond i baratoi am hynny, byswn ni'n defnyddio table i weld y newid yma eich hun, bod chi'n gallu mesur trwy gydol y 3 chyfnod. Felly mae hwnna ar achosion troseddau. Gyda'r uned cyntaf, yn amlwg mae 2 fath o gwestiwn allwch chi cael fel traethawd, achosion troseddu ac yna natur troseddu. Rhai cyffredin i bob cyfnod, er enghraifft y man droseddau ar enw dwyn, llawdata, ymosod a llofruddio. Nawr gyda hynny, yn amlwg, mae'r natur ei hunan, so beth oedd pobl yn wneud, what type of crime were they committing, okay? So mae hwnna'n wahanol. Mae achosion troseddu, wel pam oedd nhw'n wneud this is the type, okay? So mae yna wahaniaeth rhwngthyn nhw. So crwydodd ac ofn y cyhoedd, so mathau drosefydd fel pysgotwyr, cranc ffug, heresi, Rowlands White eto. Felly, chi'n gallu gweld bod chi'n gallu defnyddio'r un fath o enghreifftiau ym mhob cyfnod, ond bod yn greini i siwtio'r cwestiwn sydd gyda chi dan sylw. Felly, byddwch yn eiddfed, byddwch yn eitha soffistigedig yn y ffordd ych chi'n adolygu. Pedwch yn wneud gwaith eich hunan, pam allwch chi cwmpasu'r un sgiliau dros y papur i gyd, really, pam chi'n adolygu. Fi roi'r un peth at y gweddau atgosbi fan hyn, okay?
So'n amlwg un o'r arall yna dulliau o gosbi. So sut oedd yr agwedd i newid? Allwch chi cael 2 ffyrdd o gwestiwn. So agwedd yn benodol, ac wedyn beth oedd yn cael ei ddefnyddio i gosbi'r troseddwyr. Felly paidwch â, bydde fe'n eitha rhwydd i ddeall o fewn yr holiad, ond eto wrth ddweud hynny, mae'n rhwydd hefyd i camddeall cwestiwn o dan panic. Felly mae 2 fath o ffyrdd allwch chi'n cael traethawd gyda'r uned agweddau dulliau. Cofiwch allwch chi cael un sy'n nodi sut oedd agweddau wedi newid dros gyfer amser, neu sut oedd y dulliau o gosbi wedi newid dros amser. 2 wahanol, ond bod na ychydig o gorgyffwrdd y petai yn y 2 gwestiwn. Eto, a gyda'r nôl na wedyn, y gorfodi o gyfraith, ac wedyn dulliau gorfodi'r gyfraith, o'r agwedd a'r dulliau yna cafodd ei ddefnyddio. Mi symud ymlaen te gan bod amser yn mynd ymlaen gynniflen i'r papur 1.2 America. Nawr mae'r papur yma yn fwy perthnasol falle gyda ffynonellau. Beth sydd gyda ni fan hyn yw ychydig o clues allwch chi ddefnyddio i feddwl am beth yw union sy'n digwydd fan hyn. Felly, os na i edrych ar yr aili felly fan hyn. So, mae hwn yn mynd i naill llai rhoi defnyddiwch termau rhifau lluniau i esbonio'r newid i'r polisi mewn fideo. Oedd yna drws agorau gyda chi. Mae'r drws nawr yn un sy'n gaeedig fel petai. So byddwch chi'n yn y bocs islawr wedyn yn rhoi lawr beth oedd y polisi drws agored. Eto gyda ni fyna yw Ynys Ellis. So nodwch beth oedd Ynys Ellis, 70 beth mae hwnna falle yn symboli ni fan hyn. Dylse fod, os ych chi'n falle yn rhywun sy'n weledol yn adolygu yn well gyda lluniau, bysa hwn yn ffordd rili da i chi wneud, bod chi'n meddwl am lluniau i feddwl am polisïau, dyddiadau, a bod chi'n rhoi nhw'r ffurf tabl fan hyn, neu jyst yr ffurf mapiau meddwl efallai, a bod chi'n gallu wedi cwmpasu gwybodaeth yna i'r cwestiwn penodol. So mae hwnna'n ffordd da os chi'n rhywun dysgwr weledol. Fi'n meddwl bod ni gyd yn eitha weledol pan mi moyn. So cwestiwn 1. Defnyddiwch ffynonell A ar hyn rydych chi'n wybod i ddisgrifio polisi drws agored America. Os bysych chi dweud hwn, bysa hwn yn eich helpu chi gyda hwn. Beth ydych chi'n gweld y ffynonell a wedyn nodi 4 pwynt. A beth bysa ni'n neud gyda hwn? Dylse bod llwyth o enghreifftiau gwestiynau gyda chi, falle ysgolion chi, yn eich unedau chi o ffynonellau neu lluniau sy'n edrych ar newidiadau yn America yn y cyfnod yma. Bysa ni'n ceisio creu cwestiwn sy'n gofyn beth ydych chi'n gweld yn hwn, a nodwch 4 pwynt sy'n dangos gwybodaeth eich hun am y testyn. Felly mae hwn yn un enghreifftiau allwch chi ddefnyddio. Beth ydych chi'n gweld fan hyn? So yn gysam fan hyn, chi'n gweld yn croesawu pobl o Ewrop, mewn dindwyr yn dod, so bod yna amrywiaeth o bobl yn cael i groesawu. Welcome to all, fel mae'n dweud fan hyn, Chi'n gweld yr anhenfil neu'r ysbryd yma tywyll, felly yn symbol o gominyddiaeth neu symbol o rhyfel cartref yn Ewrop, mae pobl wedi ffoi ohono. Felly y newidiadau yma bod yna y croeso mawr i bawb nawr. So cwbl o bethau allwn ni nodi fan hyn, os allwn ni edrych ar hwn. Ynys Ellis, pam symud? So bod yna resymau penodol gyda ni fan hyn. Be sydd i weld o fewn cyd-destun. Felly pam ych chi'n adolygu hwn, a'ch bod chi'ch hunan yn meddwl beth yw'r pethau allan ni sôn am gyda'r llun yma yn eich uned chi. Jyst meddwl eich quick fire round fel petai, beth yw'r pethau allwch chi nodi jyst oedd edrych ar y llun. Pethau eraill wedyn yw geirfa. Pryd, beth, pam, ble a phwy. Twf semophobia, streicio, cyrchoedd pama, So, beth sydd gyda chi fan hyn? Pam oedd y digwydd? Pryd, beth, ble a pwy. Allwch chi wneud hwn gyda unrhyw beth, Beth, pryd, pam, ble a phwy. Allwch chi wneud e gyda, os bydd y KKK yna, Os bydd gyda chi beth arall gyda ni yn mewn fideo, fi'n siarad meddwl, achos y mwnci.
Okay? Allwch chi hyd yn oed y saco o'n fanseti, beth oedd y digwyddiad yma. So gyda unrhyw beth, rhowch yn mewn i cyd-destun, jyst rhowch geirfa ar ffurf map meddwl yn bod na ffocws beth, pryd, pam, ble a phwy. Okay, so fan hyn wedyn, disgrifiwch achos saco o fanseti, felly mae cwestiwn yn disgrifio gyda chi'n y papur yma. So bydde gyda chi 3 rheswm, 1, 2, 3 neu 3 beth yn cael ei ddisgrifio. Mae angen darllen cwestiwn yn fanwl a disgrifio'r hyn sy'n ofynnol i chi. Rhaid i chi feddwl am 3 ffaith pendant wedi ddisgrifio am farciau llawn fyna. Okay. Felly, os ewn ni i cwestiwn 3. Mae cwestiwn 3 yma yn cwestiwn sy'n ffocws ar bwrpas. Okay? Mae'r fel nes i weithio chi pan oeddwn ni dros y papur yma tua pythefnos yn ôl. Mae 50%, 50% yn dod o'r ffynhonnell, mae 50 arall y cant yn dod o gyd-destun. Hynny yw, beth ydych chi'n gwybod yn barod? Felly, mae'n holl bwysig bod chi wedi adolygu. Bod ffynhonnellau yna, mae lot o myfyrwyr yn meddwl, sy'n rhaid i fi adolygu am hyn, ond mae lot fawr o'ch wybodaeth chi'n eich marciau chi'n dod o wybodaeth chi eich hun, gyda'r cwestiynau yma. Hyd o'r cwestiwn 1 yna, mae 3 fel y marc yn dod o'r gwybodaeth chi eich hun. Fi peidiwch yn ddibynnu neu gor-ddibynnu ar y ffynhonnell dan sylw. Gyda hyn te, dyma fel bysyn ni yn unan yn adolygu yn y cwestiwn yma. Tabl, cynnwys cyd-destun, cynulleidfa a phwrpas, bod nhw hyd allwch chi roi hwn ar eich papur rholiad chi, bod yna just 4 blocs bach cyflym, beth ych chi'n gweld yn y cynnwys, cyd-destuniadau bach byr, beth yw cyd-destun ych chi'n ymwybodol ohono, cynulleidfa, pwy mae'n targedu a pwrpas. So fi wedi gwneud hwn, mae'r cwestiwn yma, beth oedd pwrpas Fwrpa, cartŵn gafodd ei gyhoeddi mewn papur newydd yn America, gan y cyngrair gwrth Saloon Anti-Saloon League yn ystod rhyfel cyntaf. Felly, byddwn ni'n disgrifio gyntaf beth sy'n cael ei ymddangos. Lot fawr o wybodaeth yn y ffynhonnell ei hun yn yr achos yma. Pwrpas y ffynhonnell yma ydy gael Americanwyr i gefnogi gwaharddiad yn America yn ystod y rhyfel cyntaf. Mae'r ffynhonnell yn dangos lun cartŵn o alcohol yn hysbysebu pam ei fod yn wael i bobl, enghraifft, we cause poverty and crime. Pwrpas hyn oedd i godi ofn ar bobl. Yn amlwg, bach mwy o fyna yna beth bysyn ni, falle, bydd yn rholiad wrth ceisio cynllunio am y cwestiwn yma, ond ydych chi'n gallu gweld sut falle mynd ati i wneud adolygu am hyn. Cyd-destun wedyn, bysyn ni'n amlwg yn rhoi cyd-destun am y gwaharddiad, beth oedd ofn y llywodraeth am hyn, pobl yn colli gwaith nhw, pobl ddim yn troi fyny am y gwaith, a bod pobl yn dlawd iawn oherwydd i ddefnydd nhw o gorddefnyddio alcohol. Cynulleidfa o dynion o fewn byd gwaith, ceisio annog rhag gwastraffu cyflogau'r alcohol, a ceisio arbed dynion o achosi trais yn y cartref hefyd. Pwrpas, wel lleihau troseddau o lygredd o fewn America, i bawb i gefnogi'r ymgyrch o waharddiad, ac wedyn annog dynion o fewn y byd gwaith i weithio, gofalu am eu teuluoedd yn hytrach yn mynd i'r tafarndau yma'r saloons. Felly mae hwnna yn ffordd da o adolygu y cwestiynau yma wrth cynllunio y 4 blwch yna. Cwestiwn 4 wedyn, mae gyda chi pa un o'r ffynhonnellau sy'n fwyaf defnyddiol i hanesu, sef y prawf mwnci. Yn amlwg cwestiwn enghreifftiol, 12 marc. Nawr, gyda hynny, 2 ffynhonnell, yn yr un modd eto, byswn ni'n rhoi cynnwys, priodoliad, cyd-destun, a diw'n defnyddio'n beidio. Jyst i chi atgoffa'ch hunan o'r fath o dechneg i ateb y cwestiwn llwyddiannus. Yr un peth fan hyn, datblygiad crefydd gyda'r rhain, lotus grids yn nhw, mae'n dangos un sy'n yn fwy clir i chi manylion ac yn fwy o faint. Ond bod chi'n nodi popeth ych chi'n gwybod amdano'r pwnc o'i cwmpas, na i ddod nôl i hynny. Felly, cwestiwn 5 wedyn yw'r cwestiwn dreithawd. Cwestiwn dangosol hyn, a i ddeddau Jim Crow oedd y enghreifftiau gweithaf o anoddgarwch, intolerant yn EDR rhwng 1910 ac 1929. So dechrau'r ateb, allwch chi ddefnyddio hwn mae rhyw fath o gynllun. So dechrau'r ateb, defnyddio geirfa cwestiwn, dydleion i gefnogi, dydleion eraill. Beth oedd y pethau eraill oedd yn enghreifftiau gweithaf o anoddgarwch. So fi roi yna prawf mwnci, prodorion America, dim just efo Jim Crow, dim hiliaeth agorau fel oedd yn digwydd, ond oedd pobl eraill hefyd yn cael anghydraddoldeb o fewn y gymdeithas.
penderfyniad wedyn defnyddio'r geirfa'r cwestiwn, a'i hynny Jim Crow oedd y gweithaf neu beidio. So, beth yw'r ffocws, pwyso mesur, ffactorau eraill, gwrthadl, a beth yw'r cyfnodau astudiaeth, hefyd. Ffordd allwch chi adolygu am bethau sy'n mynd i helpu chi ddar treithawr, os bydd y cwestiwn dangosod yn ffocysu, wel, hyd os byddwn ni'n gwneud hwn, Dyfai Jim Crow, Brodorn America, y prawf mwnci, byswn ni'n rhoi label fan, so ble chi'n cael datblygiad radio, sy'n rhoi popeth fi'n gwybod fan am prawf mwnci. Wedyn ochr yma, popeth fi'n gwybod beth yw Brodorn America, a wedyn deddfau Jim Crow. Yn yr achos yma, fi roi fel Cymdeithas America, so twfydloniad poblogaidd. So ym mhob bocs, a mae hwn eitha bach ar y sgrin, allwch chi wneud ar ffurf papur A3, dyna fel I fi'n neud un myfyrwyr I. A chi'n bod chi wedyn yn nodi popeth yn mewn y bocsys yma, ar un dudalen mawr. Dyna yw'ch cynllun chi. Dyna yw'r gwybodaeth sydd angen I chi I ddefnyddio wedyn o fewn eich treithawd chi. Yn amlwg, yr unig beth sydd ddim yna yw'ch pwyso mesur chi o hyd. Ond mae hwnna'n ffurf da o adolygu. Neu mae gyda chi hwn os chi'n hoffi bethau bach mwy systematig, ffactor 1, ffactor 2, ffactor 3, casgliad. Y C a y C yw cyfeirio at y cwestiwn yn gyson. So nôl pob ffactor, chi'n cyfeirio nôl at y cwestiwn. Mae amser yn mynd yn rhan, mae gyda fi rhyw 12 munud i'w dros o hwn, so dylse bod hi'n Felly, Prydain, un yr un. Mae hwn yn eitha neis I ddechrau'n gyda, beth ddigwyddodd pryd, mi fydd angen I chi ddarganfod dyddiad am bob ddigwyddiad isod. Felly, mae yna ddigwyddiadau, chi'n sy'n rhoi dyddiad. Mae hwn yn un rili da I chi wneud os unwaith I chi wedi adolygu. Yn hyn o'r cyn, bys ni'n falle testio chi na'n cyn, ac wedyn ar ôl, a gweld beth yw'r rhai sydd ar goll, a hynny yw'r pethau sydd angen I chi adolygu. Felly, mae'n eitha cyflym I wneud unwaith chi wedi adolygu popeth fel petai, Hwn oedd y lotus gyda ni'n sôn am. Os chi'n gweld fan hyn, fi wedi rhoi y pwnc dirwasgiad, felly uned 1 yw hwn gyda ni. Dyna'r topics, gyda chi 8 topic os fi'n iawn fel 8 topic. A o fewn y bocsys yna wedyn, chi'n nodi popeth chi'n gwybod amdanyn nhw. Mae hwnna gallu helpu chi hefyd nes ymlaen. Yn amlwg, does dim cwestiwn treithaf o'r tai, ond mae'n gwestiwn ar ddehongliadau. Felly, mae dal angen I chi gael cyd-destun, felly bydd hwn agor ar cwestiwn pa mor ddefnyddiol yw ffynhonnell. Felly, mae cyd-destun holl bwysig yn y papur yma eto, sydd angen I chi wedyn I wybod trawsoriad o bynciau. Mae hwn yn eitha neis o ran ateb cwestiynau eitha cyflym. Mae rai yn fwy estynedig neu gilydd. So, beth I roi fyna yw cod fe fyna allwedd. So mae cwestiwn yn y glas yw'r uned dirwasgiad, uned melyn wedyn uned rhyfel, a gwyrdd yw'r adferiad gyda chi. Felly, os ych chi'n ffysio, allwch chi'n neud fel rhyw fath o cyfuno fel cyfeiro grid, B2 atebwch C3 beth bynnag, Ond eich bod chi'n anelu wedyn erbyn diwedd eich cyfnod adolygu bod chi wedi ateb pob cwestiwn yn llwyddiannus hefyd. Mae hwn yn un sy'n eto yn ddeuddio'ch geirfa chi. Llywch y eirfa sy'n gysylltiedig gyda uned dirwasgiad. Wedyn mae'n gofyn I chi'r un rhyfel ac yr adferiad yn lliwiau eraill. Mae hwn yn un da jyst I chi... Byddwn ni'n gweud bod hwn yn un cynhesu fyny cyn dechrau adolygu chi. Jyst I setlo chi mewn ac cyn I chi fynd mewn falle byddwch sy'n fwy adeiladol I gwestiynau ac sy'n falle fwy swmpus o ran gwybodaeth. Be sydd gyda chi wedyn te, mae'r un eitha neis, allwch chi wneud hyn ar topics hollol wahanol. Propaganda, sensori, areithiau, Churchill, cynnal ysbryd, o beth yw'r geirfa yma sydd ar goll gyda chi, Dyweithra, y dôl, tlodi, y prawf modd sy'n moyn gweld yna, angen afiechyd, segurdod, wel yn amlwg I gyda'r 5 cawr yna, nath adroddau befryd mynd ati I wella fyna, So, allwch chi wneud hwn ar draws pa bynnag pynciau rydych chi'n edrych yno, Toslychos ac America, yn unig, a mae hwnna'n wir am pob fath o dasg gyda'r papur Americ, Prydain yma gyda fi. Does dim angen I chi eich bod chi'n
gaeth i just pa testyn bydd i roi nhw iddi, okay? So allwch chi dreialu nhw be bynnag un eich chi'n ffansio. Cwestiwn 4 wedyn sydd gyda ni yn papur Prydain. Fi wastad yn cael hyn, y cwestiynau yma'n codi gyda'r cwestiwn yma, sut i fi'n adolygu am y cwestiwn yma, achos mae'n cwestiwn tricky i strwythuro fe yn yr holiad, dwi'n meddwl. Nawr yn y bocs bach pink yna, dwi wedi nodi y cynllun ateb, a nathon ni edrych yno eto, wythnos diwetha? Mae'n dweud wythnos diwetha nathon ni hwn. Mae rhaid i chi wneud cysylltiad rhwng 3, chi'n mynd i cael 4 testyn fel petai yn y cwestiwn, ond chi'n gallu dewis 3 ohonyn nhw. Felly mae rhaid i chi wneud siŵr bod y cysylltiadau yma'n glir wrth i chi ateb y cwestiwn cysylltiadau rhwng 1 a 2 ac 1 a 3, ac wedyn y 3 ohonyn nhw fel casgliad fach fel petai. Cofiwch, mae rhaid i chi gadw ffocws ar y cwestiwn o hyd, felly yn yr achos yma, mae'r cwestiwn yma'n sôn am gynnal ysbryd. Felly chi'n dewis 3 o'r canynol, felly posteri propaganda, Winston Churchill, y radio o'r cinema ac ymgyrch Dig for Victory. Dyma sut byswn ni yn mynd ati i adolygu am hyn, Byswn ni'n dewis themau neu topics fel bethau sy'n falle gyda rhyw fath o cysylltiadau ac yn ceisio meddwl nawr beth sy'n debyg rhwngddyn nhw. Nawr fi roi posteri propaganda fel yr un cyntaf sydd gyda fi fan hyn, achos o'n i'n meddwl ond mae radio cinema yn cael ei ddefnyddio fel ffordd o propaganda, a Winston Churchill hefyd yn defnyddio propaganda mwyn cael ysbryd. So ni'n meddwl bod rhaid 3 yn mynd yn eitha da. Allan ni wedi rhoi Dig for Victory yn lle radio ar cinema, achos dyna beth o'n nhw'n ddefnyddio fel ffordd o hyrwyddo ei ddefnydd ohono fe, Cawn ni weld beth nes i roi fan hyn te. So, pethau sy'n debyg rhwng posteri propaganda a radio cinema. Fi roi hynny ar y chwith fan hyn, tu allan, so mae reina yn las. Angen pobl i gefnogi ymgyrch, darlledu gwybodaeth, perswadio pobl i feddwl mewn ffordd penodol, diddanu cyhoedd, rhoi rhyw fath o doniad i bobl, derbyn negeseuon addas a chynnal cefnogaeth. Wedyn, byswn ni'n mynd posteri propaganda a Winston Churchill. Rhyfel geiriau'r arf pwysig, bulldog spirit yma gyda Churchill, pwysleisio am fuddugoliaeth megis brwydr Prydain, pwysleisio ysbryd rhyfel y bobl, nath ei rili cynyddu moral y bobl. Chi'n aml wedi astudio lluniau Winston Churchill, falle bod chi heb eto, ond sut pa mor arfocael oedd e mewn ymgyrch o propaganda y Prydain mwyn codi ysbryd y pobl. Chi'n amlwg ar ôl fi sôn am rhain i gyd, byswn ni'n mynd o'r cwestiwn. Wedyn, pethau sy'n debyg yn y 3, wel gwneud i bobl teimlo gobaith am lwyddiant i filwyr Prydain, cynnal threfn yn y wlad, denu cynulleidfa mawr, llywodraeth yn sensori gwybodaeth i'r cyhoedd, ond yn defnyddio gwybodaeth da, ac yn dangos hynny i'r cyhoedd, ddim yn rhoi ofn iddyn nhw. Ceisio diddanu pobl mwyn codi a chynnal ysbryd, sicrhau diogelwch y cyhoedd. Felly fel wedais i, allwch chi wneud am unrhyw fath o topic. Nawr gyda'r un nesaf, adrodd y beverage, gwasanaeth iechyd gwladol, gwladoli diwydiannau allweddol, polisi cartref i bawb. Nawr i fi, adrodd y beverage yw'r un fwyaf pwysig, neu falle sy'n gangen i'r bob un arall. Felly, os chi'n meddwl adrodd y beverage, bydde wedi cael ei sefydlu mwyn taclo'r 5 cawr yma. Felly beth ni'n gweld fan hyn y 2 ffaith arall yw'r ffordd nath nhw daclo 2 ohonyn nhw. Felly, pethau sy'n debyg rhwng adrodd y beverage a gwasanaeth iechyd gwladol. Ond mae fan 1 o'r 5 ceirw, so mae hwnna'n ateb i iechyd. Dyma beth oedd y datrysiad nhw, oedd sefydlu y gwasanaeth iechyd gwladol. Dergig 1946, beth sy'n ei nodi. Mae fe'n gwasanaeth cynhwysfawr gyda phob dinesydd yn cael yr holl gyngor neu triniaeth. Mae'r holl afal yna o'r cryd i'r bedd, fel oedd yn cael ei allyru gyda'r blaid lafur. 5 o'r Orffennaf 1948, 3/4 y boblogaeth wedi cofrestru gyda'r gig. Gwasanaeth hollol am ddim. Wedyn, byswn ni'n mynd i 1 i 3, so pethau sy'n debyg rhwng adrodd y beverage a polisi cartref i bawb. Awflendid, so hwnna yw'r un sy'n cael ei taclo fan hyn, angen i bawb cael cartref clud, polisi ymateb i hyn, gwella cyddwr tai Prydain,
ymateb i gymdeithas llawer i colli cartrefi nhw sy'n rhyfel. So, felly rhoi yn ôl i'r gymdeithas, tai cyngor, tai parod. Ond mi oedd e'n wladwriaeth les, welfare state, felly helpu pobl, fel nhw'n gweud, o'r cryd i'r bedd. Felly, beth yn ei edrych yn y canol wedyn, beth yn debyg, ehangu gweithredoedd gwleidyddol, ymateb i'r newid, sori mae teipo fyna, oedd angen mewn gymdeithas, gwella'r gymdeithas, gymdeithas les, welfare state, gofal i bawb, a pawb yn cael yr un cyfleoedd. Felly, os chi'n meddwl am topics fel hyn, mae fe'n syniad da jyst i roi beth sy'n debyg, beth sy'n rhwng y tri ohonyn nhw. Jyst i chi falle bod chi mantais fel dweud y lan mewn arholiad gyda chi. Okay? Mae un bach arall yna hefyd, na'i nodi hwnna am buned i chi weld, ond gyda dirwasgiad, prawf modd, gorymdeithau newyn. So mae jyst cwpl o bethau fyna allwch chi nodi os chi'n meddwl am gwestiwn arall. So mae gyda chi trosoddiad fyna nawr o 3 uned. Pethau eraill fi jyst mae'n sôn am y 2 fydd bach o'n sy'n gyda ni. Mae'r un yn rili da. Cloc 5 munud, so yn pob testyn, mae hwn ar dirwasgiad. Chi'n cael 5 munud time, byddwn ni ond yn gwneud hwn unwaith chi'n bendant siŵr o'ch gwybodaeth chi. Time o'ch chi'n am 5 munud a chi'n nodi popeth yn y bocs am y testyn yna. So Prydain Hen a Newydd, effaith Queen Paul Street, diweithra, y dôl, prawf modd, tlodi, midog, gorymdeithau newydd, menywod, bwysigrwydd radio cinema, datblygiad trydan, deddfed arbennig. Popeth i chi'n gwybod, chi'n nodi fel yn 5 munud. Dyna fe wedyn, chi'n symud blaen i'r nesaf. So, mae hwnna yn un rili neis i wneud fel awr o adolygu. Unwaith i chi wedi adolygu popeth gyda'i gilydd. Allwch chi'n neud ar cychwyn, a wedyn mynd nôl iddo fe, a gweld beth yw'r gwahaniaethau, beth falle y gwendidau iddo chi cyn cychwyn ar eich adolygu chi, a beth sydd wedyn angen i chi wneud yn bwrpasol i wella'r ar y wybodaeth yna. Un bach arall gyda ni fyna wedyn rhyfel, eto 5 munud ar pob topic, a symudwch mlaen. Falle, gallwch chi wneud pob un o'n nhw ar cychwyn, felly mae 2 awr o adolygu fyna, rwy'ch rieni chi'n hapus iawn gyda chi. A wedyn bod chi'n gallu gweld beth yw'r gwendidau, pa pynciau, fi ddim actually'n gwybod gymaint o hynny ar polisi cartref i bawb. Na'i'n mynd nôl i hwnna fori a na'i freinio hynny a na'i wella arno fe, So mae hwnna'n sgil rili da i edrych arno. So mae'r 3 yna gyda chi fyna, ond mae croeso chi'n neud yr un peth gyda y 2 un yr arall dros y achos ac America. Mae'r un y ffordd neis o jyst gweld ble chi arni ar y pryd hynny a beth sydd angen i chi wella. Neu, os ych chi reit ar ddiwedd eich adolygu chi, a chi'n meddwl, fi sy'n testio'n un am yn gyflym ar y test yna, mae cyn mynd ati i wneud papur, hwn yw'r ffordd i wneud e. Felly, dyna y technegau haroliad i chi fyna. Sori am, o'n i'n rithro chydig ar y 2 ola yna. Gobeithio bod rheina wedi bod o fydd i chi. A croeso chi ddefnyddio unrhyw template sydd gyda ni fi fyna, neu unrhyw fath o wybodaeth. Ac os oes unrhyw gwestiynau, na'i gymryd nhw nawr.